Nyob zoo peb ib zej tsoom Hmoob ntsug tso tsoom phooj ywg suav dlawg. Ntawm no kuv lub npe hu ua Phuab Nkauj Hmoob xeem Tsheeb, kws yog peb Hmoob 18 xeem tug ntxhais nkauj ntsuab lossis Miss United Hmoob 2015. Vam hab ca sab has tas tsoom phooj ywg suav dlawg tab tom muaj kev lom zem xo npo ntsug tso lub caij ntuj su no lossis tab tom enjoy mej qhov summer vacation. Tab sis tsis nwm xwb twb rov qab txug lub caij tej me nyuam yuav rov qab mus kawm ntaub kawm ntawv, kws kuj yog lub caij kws peb yuav tau tshwm nyaj coj lug txhawb nqa cov me nyuam tu dlaag zug mus kawm ntawv kws yuav xuam hab yuav ntaub yuav ntawv coj mus txhawb nqa puab. Kuv ntseeg has tas txuj kev kawm ntaub kawm ntawv no yog yaam uas tseem ceeb tshaj plawg tsis yog rua kuv xwb tab sis rua tag nrho peb nam peb txiv mus rua cov me nyuam lub neej yav tom ntej. Yog vim le no kuv txhad le npaj tau kuv cov zeem muag yuav coj lug txhawb nqa txuj kev kawm ntaub kawm ntawv. Kuv ntsug rua cov ntxhais nkauj ntsuab nyob rua huv 18 xeem npaj tau lub zeem muag has tas yuav lug ua ob qhov school supplies giveaway nyob rua lwm lub hli. Qhov giveaway no yog peb yuav lug muab xoom muab ntawv pub dlawb rua cov me nyuam kws nyob qeb kindergarten tig rua grade 12 ua ntej puab yuav rov qab mus kawm ntawv. Qhov thib ib yog peb yuav ua nyob rua huv lub nroog Fresno, xeev California, thaum lub 8 hli ntuj vas thib 1, thaum 10 moos sawv ntxuv rua thaum 1 moos tav su dlua kws yog hnub Saturday lossis vas xaum, nyob rua qhov chaw Vinai Mini Mall Plaza parking lot. Qhov thib ob tuaj yog peb yuav ua rua huv lub nroog Sacramento, xeev California, lub vij tom qaab lossis yog lub 8 hli ntuj vas thib 9 kws yog hnub Sunday lossis vas thiv, thaum 10 moos sawv ntxuv tig rua thaum 1 moos yav tav su dlua nyob rua ntawm qhov chaw Xis Xoo Vam Taj Laj Moob, nyob ib sab npuas rua ntawm Taj Laj Moos Pheeb, kws nyob rua ntawm txuj kev Florin Road. Cuag qaab quas ntsoov has tas mej yuav tsum coj mej cov me nyuam tuaj koom, vim has tas supplies are only given to those that are present lossis cov tuaj nyob rua hnub hov xwb. Vam hab ca sab tas yuav ntsib tag nrho mej cov me nyuam suav dlawg. Ua tsaug rua tag nrho cov kws twb tau txhawb nqa kuv ua ntu zug dlhau lug lawm, hab ua tsaug rua tag nrho cov kws tseem naj nub txhawb nqa kuv tsis tu ncua. Mej tug txaj tug ntsig kuv yuav ncu ntsoov muaj lawm ib txhis. Tam sim no kuv tseem txais donation lossis tseem accept donation hab kev txhawb nqa nyob rua kuv qhov link below kws yog kuv qhov Fundly account. Mej donate tau rua kuv, nwg yog link mej moog rua kuv qhov website kws qha has tas kuv cov zeem muag yog muaj le caag hab kuv cov hom phaj yav tom ntej yog le caag hab. Txawm mej muab tau le caag los kuv yuav tsaa teg ua mej tsaug, vim ib qho me me yeej coj tau kuv moog dleb kawg nkaus le lawm. Ncu ntsoov has tas txawm nwg yuav yog kuv lub hom phaj, nwg lub hom phaj, leej twg lub hom phaj los, yog peb caum cuag tug npau suav ces twb zoo yaam le peb tsev Moob nce hlo ib qeb lawm yav tom ntej. Yog vim le no, vam hab ca sab has tas yuav tau mej txuj kev txhawb nqa, txhawb nqa kuv tu dlaag tu zug moog lawm yav tom ntej. Noj qab nyob zoo hab mam sib ntsib dlua. Ua tsaug.